Aplang apherangke aphi adun apherangke abang vangsi pulo. Babylon kethe rutanglo, rutanglo. Alangli amethang abesa akam ahor kadokave amonit aphan pachuntanglo. La banghini apherangke aphi kethom apherangke abang vangsi ase kethe pen pulo. Mane abang jongsi hala nampi api lapen a-arjan aphan ingduk ardom lote lapen amethang atehang lapen ari athak angthek dolo tangte, alangli Arnam aning kithi ahor junji, lake Arnam aning kithi aharlung along kedum kepangvoivedet ahorlo. Labangso amonit atum anke pherangke kangthir atum lapen birisak aso angnosi meplum ame akar along aduk ko-oji. Halatum aphan aduk kanghoi-i ame amehi kejut un-e akai apar akai anta tokmonji. Hala nampi api lapen a-arjan aphan kangduk kardom atum lapen labangso api amen angthek kedo atum an ajo nerlo ta sanglongledetji. Lasi Arnam ahukum haihai kekroi lapen Jisu aphan kekroi kethirklong atum atheke Arnam amonit atum anke chechak ding nangji. Amen.